Nah, ini. Swastiastu. Swastiastu. Nah. Wis ini itu bersemangat ya. Nah, hormat. Eh, Raden Bagus, cening Raden Dayu Prakosa. Énggal ja Déwa ngidang dini. Wah, énggal ya semua ibu nih kan. Do, coba nih. Ibu sudah ada. Bempuan bukan ini. Eh, bisa bukan. Semangat tuh kita tuh. Ada yang ini, Bu. Niki sampun Raden Dayu Prakosa saking Mataram ya. Ning, Jadi. Apang sing magelo I Déwa ngantosang dini. Jadi, kaukin pianak. Bu, énggal tuh deh, Bu. Wis ide, sing itu ibu andeng. Loh. Sabar, Bu. Sabar. Sabar, Bu, sabar. Wis ide, Bu, ya, Bu. Cara membuat nyanyi. Méméné koko ada pada. Ya. Suksma ibu kon pangrauh I Déwa ni. Jaja I Déwa sangsaya. Adén I Déwa ni suba sayaga ngantosang. Kamu ada juga. Ning, Ning Ayu, Raga Semari. Hai, Ning. Ada, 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 ada. Tuh. Jingak-jingak dumun ada nonton. Jingak-jingak dumun. Demen pulane bekul kan. Patuh, bekul. Wah, tuan ini patuh. Ya, ada, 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 bekul. Oh. Aku dekat. Wih. Wah. Aduh. Wah, mengal, Mas, ya. Napi niki takon, Ibu? Gegelan, nih. Tunangan. Tiang nak ketemu dia setan, nang sakit tinggi di tunangan. Yé, nak ibu sebenarnya nyatur karma I Déwa. I Déwa tinggal nampi dogén. Ibu nak sayang kan I Déwa. Ya, yang kénten ya, pewacanan ibu ya. Nak ngiring nih ibu. Paman. Wah, wah. Eh, niki wénten oleh-oleh titiang saking Mataram. Tawang titiang. Kira, kira. Kamu. Wah, wah, Mak, wah. Wah. Wah, wah, Mak, apa, apa, Mak? Tuh. Mas, isi ke, Mas. Tuh, apa, malu? Ini aku rumah, rumah kesugihan. Tidak, bedeh, kan. Mata anak gua. Duit. Hai. Cek, Bang, cek, Bang. Ini sertifikat WC ini. Wéh, kita orang ini. Tetap orang. Ya. Lautan Jawa menerangkan, jadi, jadi di Jawa ini. Jadi di Jawa ini bakal ibu ngantosang. Sing yén sampun kinten, ya, terus nak ibu sareng nggih, ripian. Ya, nggih, sareng arin. Nah, wis. Iki, iki. Durus kan tuh? Apa durus? Iki ngene. Tuh. Oh. Mangkin sampun Palungguh Cokor Déwa kacunduk sareng calon rabi. Punapi patutné Palungguh Cokor Déwa? Itu bisa merayu nak mau tajam dia, nah. Aduh. Lengah, rayu lengah, eh. Ya. Nah, takut-takut dia, nah. Ini. Ya. Tuh. Dados anggon-anggon kita peragatan kali. Ida anggot-anggot kénten to. Napi patutné Ida sampun kacunduk mangkin sareng calon rabi, rum-rum rayu né Ida mangkin. Wah, rayu. Rayu, rayu itu bisa. Betul. Mataken, ceki. Kalau bisa. Iya. Rayu, rayu itu ya bisa. Bodoh. Buat ci doang, ci. Gending, gending. Ci kan. Oh, gitu. Yan Ida ten sida, bangyang titiang. Ya. Yan urusan masalah ngerayu, ceriuk gaé. Berarti mau rayu? Ini. Ida nyareng-nyareng manten. Nggih. Dan napi sané orang ajak Ida nyareng manten. Nggih. Nggih, jangan khawatir lah. Mas, masih. Nggih. Enak yén to gending-gending to, Bang. Oh, iya, kita bilang. Ada pang rayuan luung. Nah. Uduh adi sang jegég déwa. Uduh adi sang jegég déwa. Rasa ango beli ngantenang buat kejegégan déwané adi. Rasa ango beli ngantenang kejegégan déwané adi. Oh, sing. Buléléng Semit Singaraja. Buléléng Semit Singaraja. Encengan mirip kedang gajah. Encengan. Adi bisa. Cing usah ngusak kan, cing. Nah, seger ya. Yén umpamiang beli déwa pinaka bunga. Yén umpamiang beli déwa pinaka bunga. Beli misadia dados ida buléléngan. Beli misadia kal dadi tamu ni. Arasena semita. Arasena semita. Kalau seduk kita. Arasena semita. Kalau apa? Arasena semita. Arasena semita. Yang sebetulnya sing mau kita. Yang déwa pinaka sundih setrongking. Jadi déwa pinaka sundih setrongking. Beli misadia dados tukang komponé. Pang sida beli nglecis, nglecis ini déwa. Bapakmu dagang bakso ya? Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Bawa mati di bapak bisa. Iya. Ya tuh, mangkin gending, mangkin gending, gending. Ya, nak istri-istri nak seneng-seneng magending, napi malih ibu nak seneng kena. Oh, malih tiang kena dah. Kéké lu tajam lu. Oh, kita nggih. Ini nyarang nggih. Hah? Nggih. Gending yang merdu, gending lembut, gending rayu. Nggih. Jegég sakadi bulan, dija buin beli mangalih. Jegég sakadi bulan, dija buin beli mangalih. Putih gading, alisé madan intaran. Kulit putih gading, alisé madan intaran. Kenyem manis ati nyén ngelah. Yeay. Yeay. Ya bareng-bareng gumanti bagia. Ane rara, tare, tare, se, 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 nah, ane, ne, are, ne, are, se, nah, ye, tare, terus, nah, panggene, ye, nah, nah, panggene, ye, ye. Nah, Bang ini. Ayo, tangga. Bang ini. Coba, coba. Siap. Are, are, are. Are, are. Are, are, are. Kiwau ya. Pas mantap. Ai, Pak, nah. Nah, genten, ayo. Tuh. Ini bisa normal. No, rabiné dia, raja. Ayo, tegak ya. Siap, siap. Udah berapa aja? Bang Hyang itu, Bang Hyang. Ini kénten, nah. Wah, mesin yang kena pun. Kalau iya, itu ya. Saya ayo terima ini. Ya, nak ngiring kan bawa jalan ibu dia tadi. Nganten yang dia ajak beli, nganten. Boleh. Boleh. Nah, jadi, ya, lo aja bukti tresnan ini. Kenapa kénten ya? Bukti. Aku gak pun cerik. Gak boleh. Wis. Bunga. Ini malah bunga kéné. Kondén nganten sing pamrih bunga. Bisa dia nganten mani. Tuh bunga. Bunga bang, bang. Oh. Bunga deposito. Oh. Beli lah sugih. Nah, jadi 200.000 lah, Di. Iya, dah, udah keras kan, tuh. Mana aja, Mbak? Ayo, Mbak. Hah? Ayo. Aduh. Adi, asal nak beli seboket di suarga. Iya, Kak Sarwati. Pengipian iki beli agung. Nah, yén kéto, lantur nak menit, Adi. Nah, gitu. Nah. Jangan dong istri, Mis. Mas. Nah, ngambek, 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 ngambek. Adi. Ais. Ya. Adi. Ya. Adi. Ya. Lo nak ngomong apa itu, Adi? Ayo, Pak, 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 Pak. Ada, ada, ada. Betul. Ya, teman. Lama, lama. Hei. Kalau cebit, cebit soalnya, Di. Mis, Mis. Boleh. Yang tadi Ida raris marabian mangkin sareng rabin Ratu, Ratu Gedé Tegeh, rabi kuning. Yang ampun, Mbah Putra. Ayo, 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 ayo. Lu coba, oh, mau dong. Ini pikir yang sampun ngemas putra, napi ada, ada, terus yang terkucak. Usahakan nyanan do duur. Mun duur mati metepes, ya. Nah. Siap. Jadi, ini ajak di Betino. Lain temu, ayo main saya tuh. Yang nak kenal saja, nak cari muka-muka ya. Aduh, enak banget sih. Kayaknya beda. Ah, yang kopi ya semua pangkal, kopi lah semua lu. Tapi kalau ini. Ah, gini sana. Tadi duit dong. Dong. Hah? Madué aja, jabatan cenik gedang tiangé. Oh, cenik. Cenik jasane. Dah, sana beli truk gedang. Ih, hah? Cenik gedang tiangé. Oh, nyata. Wah, yang gitu. Bubuk yuk. Ya. Lah, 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 lah. Nggih. Sengkala nasi bekul. Mes, jani suba. Bekul Bali tu jago. Ya. Nah. Mes, Joko Putra sampun. Pokoknya bagi dua. Ah. Ci uli pungsed ke menék. Cang bisa menék, ci. Pungsed kedua nah. Ya. Jok, Mis, pang bakat ya nah. Nah, ya. Nah. Jok, Bung. kulkul gitu. Weka. Wah, ya. Wah, udah. Dia nih. Wéh, yang umur 17 tahun, kak umur 71. Aduh. Oh, si bekaknya 71 aja kita lagi. Oh, ya tawang, eh. Lu ngigak nih. Oh. Ayo. Iya. Bani. Iya. Bani. Nah, wéh, Kak. Nyaman Kak kok di rong telu. Wah. Nyaman aja, nyaman di dalam puri. Wah. Kak beda nyusul. Ya, beda tiga kemo, beda tiga kemo. Udah mau niat. 17. Cang 71. Cén malu nu. 71. Ada unduk kamu belum. 17 malu, malu 71. Eh, makin oke, ini makin malu makan lu. Bani, bani dia ngajak cenik. Bani, bani, bani nak. Wéh, yén cenik gedean nyén song. Song apa maksudnya? Song cenik. Ya. Wéh, Kak, yang cara siapa yang orang mabulu? Wah. Nyak mabulu, nyak. Pokoknya nyak mabulu, nyak anu. Pokoknya jadi. Bani ngedek ya. Nah. Mai, mai, mai. Wéh, tantangé. Sing kéné jalané bang bakak kéné wis. Ya, koplar. Kak, koplar itu. Yang ini siap. Hitung yang enak. Nah. Udah. Hitung sampai telu. Ya, bang nangkep bang yang pipis. Hah? Bang yang pis. Udah. Ada deh. Nah, coba tangkap yang Nih, siap-siap sih, panjak jauh bang bakak. Iki nyimang pis lo malu. Woi. Mampus, apa itu? Si tantang yang idan bakat si bayar. Yang pisnya. Ini pis. Nah. Jadi kan pokoknya jok, Mis. Nah, Mis, siap-siap. Jok, iya. Bang bakat, geng. Nah. Nah. Telu. Ya, iya. Ini ada mau bakat pernah di sana. Iya, lah, ayo, bubar. Ayo, ayo. Déwa Ratu, Gusti sampun polih pangaré ané becik, titiang jeg bentek cara bébék sebulu bulu. Nggih, ya, Mas Wésa, Ida Agung Istri. Nggih, ayo jani. Sudarma raga mamarekan kéngkén. Yén nika pangandika, ampura ping panah titiang. Éling atur titiang puniki, ring jagaté makué. Kabuat punika punika. Jelék kalawan nak aget kalawan nak demen liu. Nak demen liu. Éling. Makadi anandané Gusti Patih Agung. Yén tak boleh kerja, lah dapat kita cakmuk. Nggih, saja cara raos mine mara. Rwa bhinéda di bumi ini sing nyidang panas. Ada niki lé ada. Ada né lebih, ada né kuat. Li, liu nak murah. Kaping. Celebingkah betén liu, belahan tani, belahan pasir. Bumi kan lima aja, Li. Ada né kéné, ah. Kadi buah pang, Gusti Ngurah nika madaging patut, nah, nanging titiang majaga. Mangda Gusti Ngurah yatna-yatna maka. Dan munggah maring sastra lantas. Nggih, tapi Kang Angga Wan Swastu Ayu Anu. Ini pasti dengar apa ya? Dan ngatur sama dia, Mak. Yang pacar. Nunas sampura titiang, Ratu Agung Istri. Nénten panggih titiang Ratu sampun rauh. Inggih, Ratu Agung Istri. Sesukate Bli Ngurah ada dumugi puri. Jeg maweweh-weweh kaasrian udianan. Suksma tiang. Nawegang titiang Ratu Agung Istri. Niki sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Swadarma titiang nganggén niki. Napi menanggén titiang ngwales? Napi daweg nyang putra, Ratu Agung Istri. Diantukan ring perantakan kari wénten karya yang usul pamit. Nah, Wénten taler titiang Ratu. Meloné ngalih bunga ya. Inggih, titiang. Misi sing wales-wales itu. Ning urip perjalanan hidup dulu. Kanti ada dulu gitu. Mirip mula sangkaning rinurasan kénten. Kelawan Ida Sang Hyang Parama Kawis sampun suci ing jalan. Panglinggih. Iraga ané idup di bumi. Saking sangkan parani ada lantas diukurang raga ané madan. Iraga makejang ané idup di bumi. Ya. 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 Agung jekik. Jekik, ya. Nah, sampun. Ratu Déwa Agung Istri. Wiakti Cokor I Déwa pradnya. Suminaning nistuayu paripurna. Nembé titiang miragi pawecana sakadi sapuniki. Rasa angayu bagia titiang. Polih titiang kamertaning kauripan. Rauh ring kamertaning manah titiang polih Ratu Déwa Agung Istri. Tiang taén kenikén olih Ida Sang Raja Bagawan. Anu jani, sing bunga. Kaurang titiang Ratu Déwa Agung Istri, titiang ngiring panutur Cokor I Déwa. Wénten napi? Sekar punika, Ratu Agung. Nika wastané sekar warsiki petak, Ratu Agung. Saja. Bunga warsiki. Dadi tentiang niku. Tiang saja tekén bunga warsiki. Sekar punika kayun pengurus Cokor I Déwa. Ratu Agung Istri. Nika wau sekar kayun palungguh Cokor I Déwa. Yén kadi sapuniki pasuécan Cokor I Déwa. Kadi rasa jiwa pramanan titiang pacang atenang. Atur Agung. Nggih, Ratu Agung Istri, durus Ratu nembung niku, banggiang titiang ngrereh sekaré punika. Kalau jani ada buin pengidih yang dimaksud. Napi nika, Ratu? Sawiréh niki sing ada mati. Mulaupami sumpalan Dewa Warsita ring Prabu. Sekaré puniki harus kasumpalan ring Prabu Cokor I Déwa. Kawagan titiang Ratu Déwa Agung. Nénten purun titiang nyumpalang sekaré puniki ring Prabu Cokor I Déwa. Kemudian Lurah mesti sembunyi. Déwa Agung Gusti. Nénten titiang lenggana. Wénten raris anak uning. Tapi napi? Sing jadi si itu. Nggih, yang kami satu titiang mas ampura. Sugra titiang. Eh, Ibu Sari, Nyai. Dong kéné parisolah Nyai né. Nyai! Mai, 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 Nyai! Eh, Nyai Déwi Sari. Dong sing ngelah pepineh Nyai dadi anak luh. Sing ngidang ngajang déwék Nyai. Sing pesan Nyai ngidang ngajang puriné gauk. Nyai ané suba ngaé cengar guminé dini. Ratu Biang Agung, nunas sugra matur sisip titiang. Siap! Siap, Nyai! Bangunang iba Nyai né jani. Bangun! Mana, Bang? Cepat. Ragatang jani ikauya. Yén wantah kadi sapunika, bangyang titiang matiang ikauya. Malungguh, malungguh. Hei! Ayo, Pangeran! Ayo, ayo, ayo. Hei! Cicing cai kau. Nista dharma bobak tata lumuk. Dong kéné mirib cai ajin kenangan cai. Jang dipala nagih kena cai cicing. Yén alih waké sai, kéngkén ja cara cicing nagih menik di méru, kéto kena cicing. Satondén cai mati. Né jani waké dot nawang kéngkén sujatiné kena cai. Duh, bani cai nyumpangan sekar ring prabon Ida Déwa Agung Istri. Nawegang titiang Aji. Mawinan titiang prasangga purun nyumpangang sekaré punika ring Prabu Ida Déwa Agung Istri. Duaning titiang nénten purun tiwal antuk titah Ida Déwa Agung Istri. Wéh. Duang ci ngaku orang cicak aku iki. Wéh, jangan pasang matian. Das beres orang mati. Dong milu kakul lagi nyemak aé. Kakul, kakul manyesak amat yo. Jak, jak, matan ciri jak ciri aku. Nagih buluh waké mata mata isi. Buluh mata gaduh kok kenal. Ibi bukan bong kalian buluh mata. Matan pinang. Kas pasang lagi. Nagih mati saya milu nih. Si nagih mati milu nih. Bang awang biasane. Moyong ci moyong. Cuy bang. Héi, mau iya cai. Mapan lamah langgana cai ngapa kita? Né jani senjata waké sing amani sanyang kita sakit. Mati sekali. Ini. Oh. Beli nak kemragakan wicara tuwuda nongsu. Wah. Mara pesu uling diangkul-angkul karang kepatihané. Liwat mai ka jaban tetamanané. Dingeh bena ada gereman macan. Tukadén ja gereman macané nyagrep nang kidang di tengah alas. Dong tekaning teka, dini di tetamanan. Pikul sagrepegin macané. Betul, betul. Wah! Wong benana masesimbing ngorang macan ngamah pikuna. Hah? Mirip anom sing inget. Kéngkén swadarmané dadi patih pamekasné diri nopo. Nia kala macan beliné nepukin. Bani-bani ya ikawiya nyumpangan sekar Prabu di dalam. Dija jang wibawan bumi. Beli. Tiang ngajak beli dini, tawang tiang, iban tiang dadi pepatih, kéto masih beli. Pepatih pinaranan patuh, pang patuh gumanti, ngamargiang titah Ida Anak Jago. Oh, tawang anu. Kéto saudara patih, eh. Mirip marasa beli negakan cit jadma, elus rasa. Tiang sing ada genah masesipin. Yén kéné beli nyalang apa adané uga kan. Suba seken ya iku ayu iya ngelah belih peninggalan. Ya. Bongan beli nanas. Wéh, depin anom nakon kéto. Titah Ida Dwagung Istri, Prameswari pamekasné dini Ida. Ida sané nitah beli pangamatian cicing. Ulian beli titah. Nah, né jani nyén, nyén nitah anak ngomai. Nggih. Nyén. Nyén. Wéh. Nah, roh beli. Tiang dadi manusa ngelah pepineh. Pepineh ya nganteh ya mai. Sing kanti pepineh nak lén, boren ya cacat cicing kema mai. Oke, to, Maro. Beli ulian nyalang titah Ida. Titah. istri prameswari ini. Yang matakon ke dini. Iya. Nyén kasinanggeh sang nata dini di puri Ida. Ida Dwagung Isti. Potilas saja ibu awak ngempi ke bumi nanak. Aéng sesuat beli. Nah, yén kéto antos jani. Antos, ah. Lah, tawil. Di pelengan jani rasa keselek, Bapak. Ada. Seken kéto amun raos dané Yayi. I Déwa gumanti nyumpangan sekar di prabon Ida Dwagung Isti. Inggih, Aji. Wiakti punika. Nawegang titiang, Aji. Wani nénten purun titiang antuk titah Ida Dwagung Isti. Nika mawinan titiang purun. Pidaging mami kang lugra titiang antuk. Iwau tatkala titiang dadi mademang ring kawya. Raris rauh pangabih Ratu sané tuah niki. Duaning wénten titah saking Ida Dwagung Istri, mangda titiang mamadiang niki kawya. Duaning langgah ipun nyumpangan sekar ring prabon Ida Dwagung Istri. Élingang Dwagung, titiang kudang warsa sampun mamarep kali niki. Ngabih linggih palungguh kok. Dodék kaki nyumpangan sekar nolih Ida Hyang titiang. Mangkin élingang. Palungguh Cokor I Déwa, maraga pepeti setiti pralingga. Ngelekadang idup ngamatiang pamekas jagat. Édahang mangkin iwaki cari. Oh! Sing menyet anakku kegelah. Saja cara atur ya aku. Pametan negara matur sisip titiang Ratu Dwagung Sisip. Boya ya wénten manah titiang gumanti nyantul minakadi pamargin ipun Yagung. Jagi pacang mademan puniki kawya. Wilayah kayun-kayunan niki. Niki tetamanan duwé saking suwé sampun kaupakarin antuk Yén kantos raris ipun I Kawya padem mriki ring tetamanan. Niki genah suci, asapunapi kadadosan tetamanan, ten cuntaka tetamanan. Buat cai matur kapining gelah. Lah jagung jagat dini di dapura, sangkaning cai kawya pun mati. Cucap. Lah nitangan aku ka cai. Matiang ya I Kawya. Dosan dini matiang jeratus cil. Mau apa kita nyai ngelas? Wah, sing cepet udianan lain. Nggih, nggih sampun sangkaning titah palungguh Cokor Déwa, titiang dapura, titiang wantah sairing. Jalan, Jai. Mana kau? Nggih, jalan. Jemak begaé jani. Bang gaya aluh kanong sing nyak. Yén duni beli bang mati asisi ada perintah. No, sepalang adoh I Kawya ke tengah alas, né seripit, né misi macan. Panganten kano macam-macam kasih adek lo. Tuah rasa aji nipehang ragan. Apa té makawin ragan? I Déwa makelo suba ajak aji dini ngaturang ayah. Dadi nepukin wicara buka kéné lantas. Yén kinargamayang aji ragan ajiné, jatmaka yang prabot. Jani né nuénang prabot lantas mrabot dengan aku aji. Marasa entuk di linggah rasa. Kéwala dot Déwa nyebut aji. Aji nunas catu dini di puri, pang sing nyén sangkan to aji. Kalaos ngirak dana kapin ida anak. Yang Aji. Dong sampun ya sangkaning titiang. Aji mangkin kena pekewuh sakadi sapuniki. Aji. Niki minab sampun karman titiang mencoba tu. Ya sampun kami sampun. Lah. Pang sing nyanget-nyanget lukan. Dalam kutug-kutug aji. Lah, kau ya. Né suba deket di tengah alas. Yén rasayang aji né mula pedoman iraga idup dadi manusa. Jelé melah reka sekada gumanti lakar makan mono. Bekel i manusa, lara pati reka sekada makan. Mirib jenenga sancita karman ajiné. Kacunduk ngajak Déwa jani. Né jani lantas aji lantas maan mati-matian. Aji nawang. Yén bena bani lekad mai ka guminé, pastika bani lakar idup. Kéto masih yén bani idup, pastika suba lakar bani mati. Aji. Amun niki minab panumayan. Kadi pangandikan Aji. Bani yén tiang idup mencoba. Sinah bani yén tiang mati, Aji. Lasan kayun déwané. Iya, Aji, sampun. Hai, konon, lawan. Itu masih buburon dini di tengah alas. Cai ngajak makejang dadi saksi. Ni I Anom matiang I Kawia sing karuan ngelah pelih. Inget san, pepesan I Anom dah. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti mata mantala bakti. Sigria! Duh ja nyén madatu, Nong. Kelep sing, Nong. Kelep sing. Muntung makeloné I Anom dadi bupati. Maan titah nampah jelema. Kondén kadi rasa. Maan mati nepakin. Marimpas anu kaping kebesakané suba mati. Héh. Kau iya, Cak. Mirip sangkan tebel san sesama kancané. Suba cakep tur maning kuwi bani cai langah-langano di puri lakar nyumpangan sekar di Prabu di Gedong. Ulian suba cakep kita kancané. Titiang nénten makta sabuk sakadi pangandikan Aji. Dados Aji mangandika sakadi punika. Aji, tawegang titiang. Tan sampun kedeh kayun Aji jagi mademang titiang. Niki wénten seseleb pican Ajin titiang. Niki anggén sepisanan Aji. Kocap sampun adem titiang. Héh, kawiya cai. Sing jelanggana gén cai. Bani kén puriné dini badan dina. Dong. Uling pidan ban wake nyayangan cai. Dong maling bakat sayangan. Aji. Dados sapunika Aji mangandika. Titiang nénten wénten ngemandung, Aji. Nggih. Sing benci malih. Inggih, Aji. Kadi atur titiang wau. Nika pican Aji titiang, Aji. Ni tawang cini. Ni pusaka mau tama ni. Yén sing benci malih, di kamar ci selabo, dija bakat ci. Kalau rasa malu, ajin ci malu kamu gitu. Inggih, patut, Aji. Di tawang ci. Pusaka puri kauripan Bangkalan. Titiang nénten muni, nika wantah pusaka puri. Hati-hati, Aji, titiang nénten muni. Eh, nom, sakit. Iya. Iya. Beli wadah. Ini nak kéngkén beli ada di tengah alas. Aduh, anom tapi. Né beli kanti latah ada dini di tengah alas. Belum, kan? Ngalih di atas. Né Ngurah Kawia, belum kiamat. Kéngkén. Di Kawia wangkan beli panak. Yén malu, tiang takon kén beli. Somah beli né jén ngelah pianak di Kawia. Mula beli nyaru-nyaru sing nawang, ampus sekep mula sing nawang beli. Oh, bangus penanom ngepelokan. Sat-sat pinulia ngaé ané madan seksek di linggah. Lugra, lugra, titiang tuan. Aji, wénten napi niki? Dados pramangkin Aji, Bedua Agung Putra sareng pianak padidi. Lugra, lugra, titiang Prabu. Menawi ida mangkin galah panamaya. Sih Sang Hyang Parama Kawi, paragayang Sang Hyang Kawi. Ring galah mangkin titiang wacana. Sira mungguing kawiaktian Palungguh. Yéning wilangan titiang raga, méh-méh lintang ring selaé tiban sami. Duk kawéntenan puri duéné irika ring kauripan déning jagat menawa. Mawastu raris Ajin Palungguh Cokor Déwa kalih. Biang Cokor Déwa kemawon. Kémaon samuang titiang. Boya ja sangkaning titiang ajerih, pacang padem ring ranang kanda. Boya ja sangkaning titiang tuna bakti ring puri duéné ring kauripan. Duaning sangkaning kedah wiakti manah titiang. Mawastu duk kalih Palungguh Cokor Déwa méh-méh kantun barang duk kalih punika. Plaibang titiang. Dini lantas kita ada di alas padang. Ida Déwa Agung Putra, angken beli lantas pianak. Gumanti sing katanggah dening para pangabih-pangabih puri Petauh Pura. Gumanti sida kantun nyeneng Palungguh Cokor Déwa Agung samuang. Sué titiang jauh. Matur ring Palungguh Cokor Déwa. Lugra, lugra, titiang wali titiang menang. Ida Hyang Palungguh Cokor Déwa, aksi ring telapak tangan sané jepang. Irika jenar sang kawéntenan tanda yatra. Asing-asing sang metu mriki ka guminé. Sang sané mah jero adi ka jagat sami punika madué titiang. Puniki sané sida kabaosang cihnaning wetu. Niki cihnaning Palungguh Cokor, wantah dosing ksatria luwih saking jagat kauripan kasapunika. Niki malih siki pinakati pusaka duwéné Ratu Ratu. Inggih, tunas sugra titiang Ratu Agung. Duang sampun kadi punika, kadi galang sampun bicara. Kéto masih. Sedeng melah jani galang. Mangda kita kauningan antuk ajin Ida ditu di matan Ida pura. Galang dari kancil. Inggih, pada nggih patut, Ratu. Gumanti kakasih inggih pamargi duéné, ngiring durus-durus mamanto patut. Boleh, boleh, kancil. Aji, kadi sapunika. Ngiring kita, boleh. Nggih, nggih, boleh, paman ajak dulu. Nggih. Nyai Dibia Sari. Ulian Nyai suba ngaé cemar guminé dini. Sing bungan pragat ya jani. Paman Agung? Ya. Bawa gerak raos mangkin Paman. Sebab pragatang jani Dibia Sari. Yén indik mamanjang, sampunang sepadah. Ayo, jangan saling luput. Héi, Dibia Sari, Nyai. Nyai ané besik nyantulang-nyantulang ke dalam mati.